Tsoom phooj ywg txhua leej txhia tus yom, hnub no ces peb kuj tuaj ua si txog rau tom lub teb chaws Has Zas ces peb kuj mus rau yav toj siab saib cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau toj siab thiab saib tej roob hav uas zoo nkauj no. Nej ib tsoom phooj ywg sawv daws nej txhua leej txhia tus nej txhob ua lub siab deb thiab nej tuaj nrog peb saib thaum pib mus rau thaum xaus seb nws ho muaj txoj kev zoo nkauj npaum li cas thiab los yog txoj kev nws yuav zoo li cas yuav mus lawm yav tom ntej no na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no no ces tuaj rau pem toj siab lawm, ces tuaj saib ib tsoom kwv tij phooj ywg nyob rau pem toj siab no ua kev ua noj ua haus thiab nws zoo li cas no yom. Ntawm no no ces yog ib tug niam tij na nyob rau pem toj siab no no ces tam sim no tab tom yuav pub npua no yom. Peb Hmoob toj siab ces yeej txoj kev khwv noj khwv haus ces yeej yog txom nyem kawg nkaus li na, yeej khwv kawg nkaus li, raws li uas nej tau pom ntawm no no na. Nyob rau ntawm lub zos no no ces nws kuj hav qhov pob pob zeb kawg nkaus li, tsis muaj ib qhov av zoo ua noj ua haus kiag li. Yuav ua ib lub vaj tsev los yog yuav siv thời gian ntau heev li no ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv coj nej mus ncig saib rau yav pem no na. Yav pem no no ces kuv coj nej mus ncig saib rau cov qhov pob zeb ntawm no no ces nej thiaj li paub zoo na. Ntawm no no ces yog cov qhov pob zeb lawv txhim ib zaj tawg pus ncig pus nram ua los no na. Raws li ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej twb tau pom rau ntawm no no ces cov pob zeb twb muab txhim siab tag npaum li no no lawm yom, ces hauv no los pob zeb tseem ntau tshaj plaws li na. Ces kuv coj nej mus saib lub qhov rooj yuav mus qhov no tod na. Tej pob zeb no mas tsum yog cov neeg muaj peev xwm xwb thiaj li ua tau na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyob rau saum huab cua no. Kuj zoo nkauj kawg kiag li na. Cov pob zeb no mas yeej txhim tau ntshe pua lub xyoo los lawm thiab, vim tias twb muaj nroj tej twb tuaj loj luaj li no lawm, tej no los twb tuaj ntxhuab tas li na. Mus rau tom no no ces yog ib lub nkuaj nyuj no yom. Lub nkuaj nyuj no no ces yog ib lub uas zoo kawg kiag na. Txoj kev nyob rau toj yav toj siab no ces nws zoo li no. Raws li uas nej pom qhov no no ces nws twb nce mus rau saum tej pob roob pob tsuas xwb. Pem no ces lub roob tim no los kuj yog roob, saum no los kuj yog roob tag nrho li. Raws li uas nej tau pom ntawm no no ces yog pov roob thaiv tag nrho na, pov roob thaiv tag nrho li no lawm. Ib khooj vwg no ces kuv twb muab thaij rau nej pom tag li yom. Nej xauj hauv ib lub tsev yuav nce mus rau saum ib lub tsev no ces nws yuav tsum yog txav deb li no no na. Kuj yog ib qho kuv nyob tau kho siab tshaj plaws li na. Txoj kev khwv noj haus nyob rau yav toj siab ces yeej yog txom nyem tshaj plaws li na. Yog hais tias leej twg xav paub tias qhov chaw no nyob rau qhov twg no ces qhov no kuv yuav qhia kiag rau nej lub sij hawm no hais tias ntawm no yog nyob rau cov kwv tij Hmoob nyob rau Has Zas, nyob rau yav toj siab no yom. Ces kuj yog, qhov no ces kuj yog toj siab tiag tiag li lawm. Yeej yog qhov pob zeb li no xwb no ces raws nej saib ces nws yeej nqes taug, yeej yog qhov pob zeb puag nram kwj ha nce tuaj puag pem roob lawm xwb na. Qaib npua los yeej dhia haiv hwv rau ub rau no thiab xwb, yeej yog coob kawg nkaus li na. Ub, tej no ces pob zeb pob tsuas xwb na. Raws nej pom txhim no xwb, tej no ces kuj tsis yog muab xi mas dab tsi li, tsuas tsho tes ua lawm xwb na. Qhov no saud ces txhim pob zeb no saud ces kuj ua tej lub tsev, txhais tau tej lub tsev pob zeb li no nyob rau saum tej no lawm thiab. Kuv coj nej mus ncig saib ib khu vực uas nyob rau ntawm no seb nws txoj kev kho siab npaum li cas no na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Nej nrog kuv thiab peb ua ke mus saib tom ntej me ntsis no thiab xwb es nej txhob maj khiav tawm qhov no mus na. Kho siab tiag na. Tej no no ces nws yuav tsum zoo li no. Lawv kuj muaj lub peev xwm kawg nkaus li, kuj rho pob zeb coj los tib coj los txhim xwb los yeej txhim tau zoo nkauj kawg kiag li na. Qhov no no ces tsis yog tias txhim ob peb lub xwb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Lub vaj tsev no raws li nej twb pom, nws yeej txhim cov pob zeb siab siab li no, tuaj siab li no lawm los cov pob zeb uas tseem nyob rau hauv los twb tsis los do dig li. Txawm nej xav hais tias thaum tsis tau muab cov pob zeb no coj los tib es li ntawd no es hauv tej no nws puas muaj pob zeb li no, qhov no kuv tsis tas hais, nej xav xwb yeej txaus ntshai lawm na. Raws nej pom cov pob zeb uas tib ntawm no na, tej no no ces puav leej pob zeb tag nrho xwb na. Tab sis uas nej sim saib saib twb tib tau pob zeb siab tshaj tib neeg lawm. Qhov no no ces yog raws li tsho cov miab ntawd coj los do no ces nws yuav tsum muaj txog uas peb miab na. Saum no rau hauv no muaj peb miab na. Peb miab mas twb haj yog qhov uas luv luv tshaj plaws li xwb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Nyob zoo os txiv hlob. Ntawm no ces yog ib tug txiv hlob nyob rau lub tsev ntawm no. Kuj nyob rau yav toj siab no no ces kho siab tshaj plaws li na. Kuv yuav los tsom ib qho uas nram no rau nej tau pom no na. Txoj kev uas yuav tuaj mus rau yav toj siab ces nws tuaj rau nram no tuaj rau qhov no lawm. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Nyob pem toj siab no ces tej no ces yeej qhov roob qhov hav lawm xwb na. Lub tsev mas kuj siab npaum no txhim pob zeb hauv tuaj lawm xwb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Tom no no ces yog lub nkuaj nyuj, ua zaub nyuj rau hauv no na. Vaj tse, tej xyoob ntoo. Qhov no mas txoj kev mus rau puag nram nroog os, tim me me xwb na. Ho tim no no ces yog qhov roob qhov hav thiab hauv no ces kuj yog vaj tse. Tuaj rau pem toj siab lawm no na. Tim tej no mas yeej pov roob pov hav nce toj qees li xwb na. Ho nyob rau ntawm no no ces nws yog ib lub qhov dej. Sij hawm no ces kuv coj nej thiab peb los ncig saib txog cov kwv tij Hmoob cov me nyuam ntawm no ces peb yuav mus qhov no tsuas tod na. Me tub, koj txiv ne? Koj npaub na. Koj txiv mus ua twg lawm na? Tsis paub los? Koj lub npe hu li cas? Leej no los? Koj kawm ntawv pes tsawg lawm? Kawm npuv zauv xwb yom? Koj kawm ntawv npuv zauv pes tsawg lawm? Npuv zauv xyoo no koj kawm xyoo thib ob los yog xyoo thib peb lawm? Xyoo thib tsib yom? Xyoo thib tsib lawm no, tus me nyuam Hmoob no mas nws kuj yog ib tug me nyuam txawj ntse tshaj plaws li. Xyoo no nws kawm ntawv thib tsib, xyoo kawm npuv zauv xyoo thib tsib lawm no yom, ces xyoo thib rau ces nws yuav mus rau lab maug lawm no na. Xyoo thib rau no ces koj kawm lab ib lawm yom? Puas yog? Koj kawm lab maug lawm yom? Yog xyoo thib rau ces kawm lab maug lawm na. Kuj yog ib qho uas zoo kawg kiag li. Tam sim no no ces kuv coj nej mus saib rau yav nram no na. Ntawm no yog cov kwv tij Hmoob cov khaub ncaws kuj ntau kawg kiag li na. Kuj twb tsis do dig vim nyob toj siab xwb ces kuj yuav ntau ntau li no tsis khoom nram nroog li ces yuav tsum yuav ntau ntau li no ces thiaj li yuav txaus hnav rau lub caij ntuj no no. Hauv no no ces yog ib tug nyuj dag loj kawg kiag na. Tus nyuj dag no tab tom noj zaub. Ces lub sij hawm no ces kuv los ntsib nej ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus li no xwb. Thaum nej pom kuv qhov video no no ces nej pab, yog tias raug nej siab lawm no ces nej ho pab nrog kuv like thiab pab dag kiv rau kuv lub YouTube ntawm no thiab no ne. Ces nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus.